Edisi menunggu kapal untuk berangkat ke Palu. Assalamualaikum. Di sini saya dan istri lagi menunggu kapal ya untuk berangkat ke Palu. Kapalnya baru sandar ya teman-teman. Nah teman-teman, saatnya kita berangkat. Kita mau naik kapal ya teman-teman. Udah waktunya penumpang naik. Oh ya teman-teman, ini di Pelabuhan Tunon Taka Nunukan ya teman-teman. Nah, orang Sebati kalau mau pulang kampung atau mau mana-mana pasti lewat pelabuhan ini, Pelabuhan Nunukan.